Byenveni pour swiv nou bann nouvel sports ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal dan foutbol, kot lekip Bel Air i sanpyon Championship League, apre ki zot fer viktwar 3 gol lo 1 kont Glacis yer. E si Federasyon Foutbol i reste avek menm format, byensir sezon prosen, Bel Air pou zwe dan Premier League. Sa lekip i fini avek 36 pwen, zot in konn 12 viktwar dan 13 rankont e perdi en sel fwa dan lig. Reisi skor 45 gol e selman 37 kont zot. Lakoup Championship League ti an zwe pour lekip Bel Air, en viktwar kont Glacis i fer zot konn tit sanpyon pour sa sezon. E si zot perdi, la zot pou bezwen esper rezilta ki Mont Fleuri i vin avek. Alor dan li menm, Bel Air ti'n deside fer sir ki tou mwayen ti neseser pour zot kapab fer en diferans la dan sa rankont. Apre 19 an, Bel Air pa'n zanmen zwe dan Lig Premye Divizyon. Me dan 24yenm minit zwe dan sa rankont, Glacis an mov i sok Bel Air, ler ki Marcus Emmanuel, li i fer sir ki met Bel Air en pti pe lwen dan sa rankont la, Glacis i ouver skor 1 gol lo 0. Selebrasyon Bel Air ti'n konmans gat en pti pe dan lozik. Glacis pa kapab tenir, dousman, dousman, zot konmans rann zarm en pe, e dan 30 minit zwe, ler ki Mervyn Intel, li i redonn lekip Bel Air lanmen e koudmen pour kapab dir esey rod sa lakoup, la skor ti'n ariv 1 partou. E zis 2 minit pli tar, zot double danse, la sa lekip Bel Air, zot kas lakle lo zoli zwe Bertino, le kapitenn, apre i zwe avek en zenn zwer, Tariq Cedras, li i fer sir i met sa gol merite, en leokri kot Stad Linite, la Bel Air i antet dan sa rankont 2 lo 1. Pa fini, lapeti vin an manzan, Bel Air i konmans ganny gou met plis gol, zot kapitenn Bertino, li osi i azout son non parmi bann scorer. La li i fer skor vin 3 lo 1. Bel Air i aprezan avek sa viktwar, sirman lakoup Championship ti avek zot. Dan dezyenm lanmwatye, Bel Air i reste solid, pli determinen ankor. La sirman zot ti pe reste for menm pour zot kapab tenir sa 3 gol. Dan 83yenm minit zwe, la keksoz i gat en pti pe dan lantouraz sa rankont Bel Air kont Glacis. Ti pran kart rouz Marse, Mervyn Hertel ti'n perdi kontrol, refri Born pa ti ezite pour donn li en kart rouz. Marcus osi, li osi ki ti'n met premye gol pour Glacis, li osi i pran en kart rouz. Me lakontantman i tonm byen pour Bel Air, zot sanpyon Champions League, zot fini antet lo sa lig avek 36 pwen. Mon krwar i en gran achievement pour mwan personnelman e pour lekip osi tou. Mon krwar i en travay ki en travay kontinyel, kot nou, nou'n sorti dan trwazyenm, nou mont dan dezyenm, e la nou pe fer lot step par premye divizyon. Mon krwar i annan bokou travay ki'n ganny fer an term endividyelman e kolektivman. E pour mwan personnelman, mon vreman apresye sa group zwer ki mon annan, mon kapab dir zot bann gerye. E zot in travay vreman dir, bokou sakrifis in ganny fer, malgre pandan sezon nou'n ganny upset, sirtou avek sa trwazyenm game Mont Fleuri, kot nou'n ganny bat ek Mont Fleuri. Me enportan se ki bann zwer in leve e zot in kontinyen lo sa konsistans ziska finisyon, e ozordi nou war rezilta ki'n donn nou ozordi se sanpyona. E si Federasyon Foutbol i reste lo sa format parey dan lepase, sirman sezon prosen, Bel Air i dan premye divizyon. La fransman la, Bel Air la, nou bezwen definitivman, nimero 1, nou bezwen fer recruitment, sa en keksoz otomatik ki nou bezwen fer. E dezyenm keksoz, nou bezwen al ogmant lentansite. Bel Air i train zis trwa fwa, i train zis trwa fwa par zour, so nou bezwen al ogmant lentansite kat fwa par semenn, ok? E nou bezwen rod bann kalite zwer ki pou kapab ed lekip pour nou kapab esey, pa esey al lager lakoup, me esey manage dan premye divizyon, esey reste dan premye divizyon. Bel Air dan 13 rankont in perdi en sel fwa, zot annan zot 36 pwen, 45 gol pour zot, 37 kont zot, doub selebrasyon, zot in esper 19 an pour kapab arive ranport tit lig dezyenm divizyon, vedir Championship League. E dapre sezon, en sezon en pe an difikilte devan 14 lekip, Ena lekip en pe nivo, me selman nou fer for, nou fer sakrifis pour sa, nou gannyen sa, sa nou kontan. Sa ki nou oule, nou gannyen la. Wi. Sezon in dir, nou'n travay, nou'n train kantite, nou'n donn lankourazman, nou'n determinen. E la rezilta, ler ou travay dir, sa menm rezilta ki pou arive, ou pou lev lakoup, ou ganny rekonpans BE. Sezon prosenn i bon, nou al dan premye divizyon, selman fodre nou rod plis zwer, nou ankouraz plis zenn pour vini ankor dan Bel Air. E nou kontinyen travay pli dir, pli dir, pour nou kapab kontinyen dan premye divizyon, nou fer Believe to Achieve BE. Mon pran Bel Air konman en leksperyans pour mwan, en bon leksperyans. Mon'n konmans fer mon 3 an dan Bel Air la. Mon'n train, mon'n train tou dir, dir. E la mon'n vin en zwer ase kle dan Bel Air. E mon kapab dir mon kontinyen zwe pour leker Bel Air, pour an zeneral, pour tim foutbol BE. Anba konseye teknik Ralph Jean-Louis e sirman Mervyn Mathiot in bezwen travay dir, pour serten i plis ki en travay ki'n peye, i senpleman sa bon zefor lekip. Ozordi en gro lazwa pour mwan. Mon byen kontan. Apre 19 an, nou pa mont dan premye divizyon e nou'n persevere. E ozordi nou'n kapab montre nou lafors e menm recruit sa, recruit nou management, refer nou management, refer team. Ozordi, ka sipor ki nou'n gannyen, nou'n arive mont dan premye divizyon. 19 an, mon pa konnen mwan menm kot mon kapab dir lazwa i sorti. Ozordi, byen kontan. Si Bel Air ozordi in fini konman sanpyon, in san dout annan bann lantouraz ki'n deryer li. Zwer in zwe zot rol, siporter in sa lot rol ki'n zwe anver sikse deryer lekip Bel Air. Nou ozordi Bel Air in vin sanpyon dezyenm lig. Mon vreman kontan akoz mon garson i en garson egzanpler, in konmans depi laz apepre 6 an, 7 an, depi li avek Sir Kafrine, ti la bann letan, Sir Kafrine in pass away la, selman mon asire i fyer, e mwan osi mon fyer ki in arive ganny sa tit ozordi, e menm in met en gol ozordi, nou tre kontan. Ankor enn fwa, felisitasyon lekip Bel Air. Nou pou reste touzour avek foutbol, kot nou vwar bann rezilta match Champions League ki'n zwe ozordi. Dabor, nou konmans La Digue, lo laplenn laba, kot i annan La Passe ki ti sorti de gol deryer pour bat lekip Pralinwa, Light Stars, 3-2, pour zisteman pour zot pas antet lo klasman par 2 pwen devan Saint Michel. Antretan, Stade Linité, Foresters ti bat Côte d'Or 1 gol lo 0, me zot, akoz viktwar La Passe, zot napa sans pour ranport lig, ki fer batay pour reste ant La Passe ek Saint Michel pour dernyen lazournen. E nou reste touzour avek foutbol Champions League, kot Saint Michel in gard son sans, parey zot in fek tande, kot zot enn bann favori pour tit lig. Yer zot fer tonbe Saint Louis 3 gol lo 1, e Saint Michel i aprezan annan li 10 pwen, e zot ti'n mont antet tanporer yer lo klasman Champions League. En lot reportaz, Georges François. Pour tou de lekip, Saint Louis an ble avek Saint Michel ti'n antre dan sa rankont enn tre enportan dan sa lespri, si zot pe mazin konpetisyon Champions League. Donk, ti neseser e zwe ase kalm lapar tou le de lekip, sa pour konmanse. Me sa lekip an rouz ek nwar, dousman, dousman, zot konmans pran en pti pe kontrol lo kalite zwe, sirman zot konmans met lekip Saint Louis en pti pe anba presyon. Pour Saint Louis, i mank en pti pe sa konsistans dan zwe, mank markaz, tousala i gat en pti pe zot kalite zwe, e 20 minit dan zwe, lo korner fasil Jocelyn ki apre tonm byen e trankilman, napa presyon lo Nigel Waro. Tro fasil, Saint Louis i les sa gol pase. Saint Michel, li pran lavans kot gol i konsernen, ti'n ariv 1 lo 0. En gol ki ti'n merit pous en pti pe Saint Louis e sirman met en pti pe plis presyon lo son oponan, me sa pa ti vedir leka ditou avek bi ki zot kapab sirmonte e refer. Saint Louis apard esey tap pli for pour kapab retourn sa gol, me Saint Michel i bloke partou, ti napa semen pase, e dan 36yenm minit zwe, lo koufran Gervais Waive, zis bon pour zwe latet Mathiot, me bar ki sov keeper Saint Michel Alvin. Pour Saint Michel, zot tenir avek en lavantaz gol, zot ti annan rezon fer sa. Saint Louis i antete menm, me zot zis pa kapab trouv sa gol. e boul ater sorti kot Tahiri i zis kit St Louis en pti pe lwen dan sa premye lanmwatye. Alafen, se St Michel ki gard zot byen an zwe, la zot ti annan kontrol dan sa rankont, ti'n ariv 1 gol lo 0. Dan dezyenm lanmwatye, St Louis en pti pe pikpok pour kapab vwar sa gol e retourn zot dan sa rankont, me ler pa ou zour, fer sa ki ou le. 5 minit la dan sa dezyenm lanmwatye, ankor St Louis tonm pli dan dir lo mank markaz, ankor lo en corner, napa nanryen pour fer, la Francis i sot pli o ki tou, li bat tou, i bat son zanmi Malgas Michel, skor i byen dan lavantaz sa lekip St Michel, la ti'n ariv 2 lo 0. Kastrol ti'n senpleman vin tro so, alor difisil pour St Louis kapab refer dan sa rankont. Aprezan St Michel ti pe gard presyon lo kalite zwe ki St Louis ti pe anmennen, sirman mank en pti pe de tou la, ki ziska ler St Louis pa ti ankor fer nanryen pour zot kapab fer en diferans. 59yenm minit dan zwe, ler ki kaptenn St Louis Waive i zis met sa boul andan, me Tahiri li mank konpletman. En pti pe dan dikton foutbol, ler ou manke, sirman apre ou pey lakonsekans. E 63yenm minit dan zwe, konfortab pour sa lekip St Michel. Jimmy Bijou, li mal kalkil tou keksoz dan defans. Apre, tou keksoz i ganny mete par sa lekip St Louis, sirman devan lagril gol. La, St Louis i zis vwar zot anba presyon. St Louis laliny defans i boulvers anba lao. E la Nigel Confiance, li fer sir i tou lespwar St Louis. E la, sirman sa lekip an ble pa kapab refer ditou dan sa rankont. La skor ti'n ariv 3 lo 0. Ti'n mank en pe tou lo lapar sa lekip an ble, me zot pou mont St Louis kantmenm avek en gol konsolasyon ki sirman soulaz zot en pti pe, me pa fer zot dibyen. En boul byen ater par Tahiri, la i bat keeper Alvin Michel ki redwir sa skor la pour lekip St Louis 1 lo 3, ki fer aprezan lekip St Michel i reste parmi bann favori anver Champions League. Bon, letan mon gete ozordi, mon war tou bann zwer in zwe ek lanvi, parey nou ti'n prepare, nou'n practice bokou, sirtou nou bann set piece, nou ti konnen ozordi nou pou depan lo la, e mon krwar bann zwer in delivre, mon vreman apresye performans. Ki pou en pti pe avek lekip St Michel la? Well, nou reste parey, lespri reste parey, focus reste parey, nou kontinyen, nou ale Lendi, nou rezwenn travay, nou dernyen game ki vini, pli enportan, i pa final pour nou, nou pran li parey ozordi, e nou donn nou tou, nou tou, nou fer byen. Performans i, mon kapab dir, sirtou lo kote defann dead ball, ozordi, vreman mal. Ou war nou concede de gol, de corner ki montre pour dir, savedir nou, lo kote defansiv, dead ball, ozordi mal. Me selman zwe li menm, li ti balanse, ou kapab dir. Me zis ki sa lekip in servi son sans, be nou, nou pa servi pour nou. Ki pou en pti pe ek lekip St Louis la? Lekip St Louis, ale prepare pour lot game, apre parey ou dir, sa game, sa tournwa li, sak game i enportan, ok? Ou kapab ganny en game ozordi, e demen ou ale ou perdi, ou trouv dan lot kalite fason, ok? So, i reste nou sa game, lobzektif se ale pour nou se win sa game. Ebyen, nou aprezan pas dan volleyball, kot ozordi ti annan bann match semifinal Lakoup Land Marine ki'n zwe kot Palais des Sports. La, i annan lekip ASO ki'n bat City Ladies 3 set lo 0. Lekip La Digue, li'n bat Airwaves 3 set lo 0 zot osi. Neo Boys i bat Racing Club 3 set lo 0. I annan St Louis Bombers ki'n osi fer viktwar 3 set lo 1 kont St Francis Sisters. Lekip zonm St Francis, zot, zot bat Outsiders 3 set lo 0 e Brotherhood in bat Praslin Boys 3 set lo 1. Nou reste touzour avek volleyball, kot yer, Beau Vallon ti premye lekip pour kalifye final sa tournwa Lakoup Land Marine. Dan semifinal, zot ti lager dan 5 set pour zot pase 3-2 devan zot vye rival Premium Spikers. Sa i fer ki sa lekip Beau Vallon i kalifye zot dezyenm final sa sezon e zot reste lo bon semen pour ranport en dezyenm tit apre fini sanpyon tournwa Curtain Raiser pli boner sa lannen. Bann pwen for sa match avek Vitana Gabriel. Pour kalifye semifinal, Beau Vallon an zonn ti bat Racing Club ek Tonio dan zot bann match group, tandis ki Premium Spikers li ti perdi kont Neo Boys, ki fer Beau Vallon ti fini premye dan son pool e Spikers dezyenm dan sa ki pour li. Donk sa match semifinal ti sans pour Premium Spikers sey aranze e rod en plas dan final. Par kont, Beau Vallon ti'n vin tou pour montre zot dominasyon dan volleyball zonm premye divizyon, par fer sir ki zot zwe dan zot dezyenm final sa sezon. La sete zot ki ti konmans pli for, letan zot pran lavans 6-2. Me Spikers ki sa sezon pe fer fas avek en problenm zwer pour en dezyenm match konsekitiv, ti'n desann avek selman wit zwer, toudmenm pa ti fer keksoz fasil pour zot oponan, kot la dousman dousman zot pou ferm lekar e met skor egal 8 partou. Me ti sa lekip Beau Vallon ki ti sorti pli byen dan sa premye set, letan zot ranporte 25-21 pour zot pran lavans 1-0. Dezyenm set, Premium Spikers ki dan lepase ti domin lasenn volleyball zonm Sesel, ti pran en pti pe kontrol, kot la zot kalme zwe Beau Vallon, ki li ti pe fer tro bokou fot, sirtou lo zot servis. La dan sa dezyenm set, skor ti reste ase pre. Lo sa ples, Dylan Bastien i met Beau Vallon devan 19 lo 18. Me Spikers pou reponn toudswit, letan Danny Marie i fors dan blok e met skor egal 19 partou. Depi la, Premium Spikers ti reste konsantre dan zot zwe e anpes Beau Vallon krwar ki zot ti pou kapab fer viktwar fasil. Me Beau Vallon ki pa ti anvi lager dan kat oubyen senk set, ti kontinyen lager, sirtou atraver Shane Farabo ek Ricky Vell, ki ti pe fer zoli travay dan latak. Me sete Premium Spikers ki ti sorti pli byen dan sa dezyenm set, kot la zot pou gannyen 25-23, letan Vell i met son latak deor, la skor ti'n egal en set partou. Resepsyonnen, si nou resepsyonnen. Ou ti skor bit ou. Siporte ou. E lot, nou travay lot bor. E pi travay, e pi travay lot bor. 1-1, Premium Spikers ti'n ganny sa konfidans e krwar ki zot ti kapab ranport sa match. La lentansyon sete ganny sa trwazyenm set ki ti pou fer zot pli konfortab. De lot kote, Beau Vallon ki ti'n byen konmanse pa ti anvi mal fini. La toulede lekip ti rod sa pli bon formil pour met sa match dan zot faver. Spikers i kontinyen avek menm lanvi parey dan dezyenm set. La zot reste solid e fer sir ki zot pase dan sa enn set. Keksoz ti vir dan zot lavantaz, zot pran kontrol e zot sorti latet anler dan sa trwazyenm set, ankor lo skor 25-23 pour zot pran lavans 2-1. Spikers ti pe mazin termin sa match dan katriyenm set, tandis ki Beau Vallon ti annan lot keksoz antet. La sa lekip an zonn ti tap tou pour anvoy sa match dan en senkyenm set desisiv. Sa katriyenm set ti antyerman pour Beau Vallon depi lo komansman zot pran lavans e kit Premium Spikers konpletman deryer. La bann zwer lantrener Hank Panagari ti'n vin avek en lapros agresiv dan blok e les latak koz pour li menm. Lo sa zwe rapid, Jerry Lozaik i met zot devan 24 lo 15. Zot fer sir ki zot pran sa katriyenm set 25 lo 17 pour met sa match egal 2 partou, ki fer tou ti pou desid dan en senkyenm set. La dan sa enn set, sete lekip ki fer mwens fot ki ti pou reisi. Beau Vallon i konmans pli for, kot la zot pran lavans 5-2, sirtou atraver Ricky Vell, ki ti pe fer zoli match pour son lekip. La sa ki ti ariv 15 avan ki ti pou fer sa diferans, lo sa zoli blok, Lozaik ek Laramé i fer ariv 9 lo 6. Me kaptenn Percy Riaz i pase dan blok pour fer ariv 10 lo 7. Pli lwen ki sa lekip Spikers ti arive ti wit, parski letan ki Samuel Bijou pa kapab met servis Vell anba kontrol, Beau Vallon i ganny sa set 15-8 e ranport sa match 3 set lo 2 e boukte zot plas dan final. Tough, tough, tough. Parski pour sa wit zwer ki nou annan, zot in donn en bon rezistans. Nou osi, ek sa pa tro tro train nou osi. Selman nou'n byen en lekip, nou'n groupe, nou'n fer pwen, nou pa'n tro nervous set, selman nou'n fer sir ki nou catch up nou bann pwen vitman selman. Parey nou'n war, pour nou preparasyon ki nou'n gannyen pour prepare ek lekip, bon, nou pa'n mal travay, me selman parey nou war, nou'n ganny en pe injury avek bann zwer ki'n en pe deranz nou sistenm zwe. Me an zeneral, nou pa'n mal debrouye pour sa letan ki nou'n gannyen pour forme. Akoz sa, la prezan, enn de bann zwer osi ki'n bouze dan en lot lekip. Apre, pour re-catch up bann zwer osi, pa'n fasil. Me selman pa sa leskiz. Nou konnen kwa ki nou fot, ki nou'n fer. E nou pou go back o drawing board pour nou organize pour lig. Sa i anmenn nou a lafen bilten spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.